Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh a nuh nothing good weh wi do mek God save wi. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below and share this video with everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, now a di best time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so, 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from Paul letter to Titus, chapter 3, from verse 1 to verse 7. Mek sure di people dem memba seh dem fi respect and follow di ruler dem fi di country and di people dem weh inna power. Dem fi listen, follow, and ever ready fi do all kinda good sitten. Dem nuh fi talk bad bout nobody, and dem nuh fi quarrel quarrel. Instead a dat, dem fi tek time wid people and show respect to everybody. Cause one time wi used to fool fool too. Wi never waan follow nothing weh nobody seh, and wi a did slave to all a di wicked sitten dem weh wi waan. Every day wi vex wid wi one another, and wi ever waan wah somebody else have. All wi do a hate. Wi hate everybody, and everybody hate wi. But when God, wi Saviour, show wi how him love wi and how him good to wi, him save wi. A nuh cause a nothing good weh wi do, but cause him love wi and him understand weh wi go through. God save wi wid di power a him Holy Spirit weh wash wi and gi wi new life. God send Jesus Christ, wi Saviour, and mek him gi wi di Holy Spirit. God gi wi him Spirit so dat now dat tings alright wid wi and him, sake a how him love wi, even though wi nuh deserve it, wi can get weh wi Father God promise wi, cause wi know fi sure seh him a go mek wi live fi ever. A God Word Dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.